jatte abar tarar jibonani porjonto are jiyegoi, senotte ecche ami peaceful procession guribatte ecche iyot uposthit oye. Te peaceful procession goranar uddesho je dejot odosat minority joto kichu jat agi ami, sei minority uno ugure je somosto ottachar iyeni sorkare tara iyeni dole guri nojor dinedi siyenore dole guri hinade bekkunor somo odhikar, jar janye odhikar, sei odhikar jene amar minority ar jummo jati jara agi sigun oine jene pei para. Senotte ami ecche ei peaceful procession guribatte iyot bek